Huria nahina holongan, ukot nama parmingguatda, marede mehita siap bukwede nomor 577 ayat sada sahat ayat tolu. Hite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parabadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhani, pajojo muna maahu, laho martangi yang tuahu, jalatangi onok kumahamu, jala leluamu nama ahu laus jupang hamu, molotung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna, jadi jupang hamu ma ahu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, oleh Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, holan alani asini roham sabingdo, umbahin tarbahin ham marpung di jolom, marsadani roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molodong dua manang tolu halak marpung marhite-hite goarmu, lehonomu do napinangi do nasida, ale Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon ma pangiduan nami,
lehon mana tau hanguluan nami, lehon marihami salelen di hasianginon, parbinotoan di hasitongan mi, dohot di hanguluan saleleng nelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingat hamu ma pabadiahon ari minggui, dinono mari ma ulah hamuna sasiulaunmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pena mangebati hutam, ai dino mari di top pada batalangi dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahini do umbahin nari pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jalah di parbadiai, dia rolapatan ni odo, ikon dihabiar rohat tade bata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asa unang tois rohat tadi ajar nasian hatan de bata, ikon badiado hatan de bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai para gogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen.
Tatopoti madosata nagodangi tu adopan de debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibaheni sai se sama sudedo sanami. Ndang adong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasaon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli maak kana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasestani dosata. Ise be mangulahon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dadaholani. Naung mulak mangulu do. Jela di siamu ni debata do ibana mangudihon kita. Asa ngapon mo di debata na digijang. Amen. Epistel de mingguta sadarion imah nadienet sian Job bidu 33 ayat 26 sahatu ayat 33 tajahama marsikat soren. Molo martangi yang imana tu debata jadi asia-asian nama hita. Jala patarida honon na mombuhina tu ibana mardongan ulup-ulup. Jala pasuangonna tu jolma nagalei hati goranna. Balik ibana paluahon hosakku, asa unang turun tu bagasan hamagoan, jala marlas ni roha ngolukku marnida hati uron. Naing manogihon todina mulak sian hamagoan, asa dipatiur rohana marhite sian hati uron ni hangoluan. Alai molo tungadong dope sulam si alus sonom mutuahu haru hatahon mai ai dipangidoro hakku naing mametori ho. Disima sahatna martua ma
akan atumangion hata ni debata jala no piopsa. Amen. Tidak kon maha porseaut tai songon nahina tidak kon idongat saha porseang di portibion rap mahita mandok au porsea di debat Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumu palangit do tanu au porsea di Yesus Kristus anak di debat Jehova na sasadai imana tenubuhan si Maria nagabe-gabian siat tod di porbadia andorang sohabubuhan iro tu hatta natumana bernit di panghuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom namula mangolo di are patoluhon nama naik tu surgo lahudul siamu di depan Jehova amanai pargogo nasfatu dosani disimei ibana pamamulak sogot tanoon manguhumi halak nama ngolu dohot namate ahu porsea ditodi porbadia jala dong sada huria nabadia huria hato pana Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangolu sogot dagni halak ang mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tagbigema kor NHKBP Transiamus.
tabege mah titing namasa di huriatta nasa minggon. Shalom mamanginang. Ta BG matiting di minggu ta sadarion 10 Mei 2026 di pukul jam 11. Sada guarni minggu sadarion ima rogate doho topik minggu martangiang. Paduahon na meragam. Dakdanak na sorang. Di hari Senin 4 Mei 2026 nunga di basa-basa hotuata sa dadak-danak boru di keluarga, amang Mardo Octavianus na 70, inang Meita Sicilia Angelina na Borhu, Sianwik 20, Energena 22 sada 5 onom-onom, hipasdo dak-danahi rap dohot na torasna. Paduahon, pilihan tujolo. Sadarion minggu 10 Mei 2026, papungu pelean dohita tu operasional distrik dohot partoding ni pelean ima sada A, sada B, dohot 2 adorakso jamita. Jala pelean tu operasional distrik tujolo merhite amplop dung sipul jamita. B, sadarion minggu 17 Mei 2026 pasat pelean tujolo dohita di bagasan amplop dung sipul jamita. Songon tada mauliatan irohata di pakobasion ni amang almarhum Situa Joseph Kodrat Pakpahan Sianwik 10 lalu. Nasailaon di huriaon. Pilihan sada A, sada B dohot 2 tapasat adorakso jamita. Pilihan di bagasan amplop tapasahat duksipul jamita. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Tolu pesta perningotan ari hananai ini Tuhata Yesus. Di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 patupau ni huria do pesta perningotan ni hananaik ni Tuhata Yesus. Do mutusi jadwal permingguan umum tapatupa tolu hali ima. Permingguan pukul 6 wib bahasa Batak. Permingguan pukul sia wib bahasa Batak. Permingguan pukul 10 wib bahasa Indonesia. Jala permingguan di sekolah minggu tapatupa holas sehali masuk pukul siawib. Opat maka tidakon hapor seaon dohot marulaon nabadia. Di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 di permingguan pukul siawib di patupa huriata do maka tidakon hapor seaon tu 57 yanakon nang madhoti persiajaran tahun 2025 strip 2026. Duksipul lulauni di patupa do marulaon nabadia tu nama dohoti dohot nama katidakon hapor seaon dohot keluarga. Patoluhon koinonia atau pelayanan persekutuan. Sada PA Seksi Ama hari Kamis 21 Mei 2026 di patupa do pertangyangan atau PA tu Seksi Ama ni huriata nama ringana di Sopo Saroha masuk pukul 10 sia 30 wib. Pinangido matupungan ama huria, ama kantata gloria, ama asap bermasmur, dohotu sudi ama sian ganuk wik, asaretama dohoti partangyangani. Nama robas liturgi sian wik 25, tangiang pangodianon sian wik 26, dohot napapungu pilihan ima ama sian wik 27, dohot 20 lalu. Ede pujian sian ama kantata gloria dohot vokal grup sian wik 2 saplonom dohot wik 37. Na paradehon konsumsi ima wik 5 onom pitu walu dohot 34. Paduahon ibadah persekutuan lansia AKBP Distrik 21 Banten. Hari Selasa 10 Mei 2026 di Patupa Distrik 21 Banten do ima acara ibadah bersama Persekutuan Lansia Distrik 21 Banten. Maringanan di HKBP Rogate, Resort Rogate masuk pukul 10 WIB. Keempat, diakonia atau pelayanan kasih. Ucapan selamat dan doa dari full timer
Parhalado dohot sude ruas pasahaton. A. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh Tupi Tupulusia Halak Ruas. Dohot selamat ulang tahun Pardongan Saripeon. Tusa prima keluarga. Hatani debatan nama dok. Saya dilehon matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakami. Di pasalmen 20 ayat 5. B. Tusude ruas namar sahid. Saya dile tuhatta magogo do tai pason. Hatani debata namandok. Saya homa pamalum ahu ale Jehovah. Asatung malum huilala. Saya homa mengurupiau. Asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-pujiku. Yeremia 17 ayat 14. Songoni matiting di minggu sadarion. Dia katiting naso di jahahon nungaing. Tajahama di buku acara digital. Naung satu grup WA ganuk wik. Molo adong akan hurang takas di panuraton. Dohot di pajahaon ni titingon. Tapatakas matu parhalado di wik tabi. Manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhata mapakobasion ni huriata. Jala di pasu-pasu manang parhalado. Dohot ruas lau patupahon akaulau nadenggan di huria. Bain sangap di goar ni tuhata. Horas. Kur Amahuriah dilanjutkan kita serapim.
marede mahita sia bukwede nomor 240 sia tapasahat ma pilihan sada A, sada B, dohot paduahon.
Ngiang Mahita. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Di sondo kami mangalopit tangan nami Tuhan. Paudukon rohanami mandok mauliate di saluhut denggan ni basam di bagasan ngulu nami. Nunga pungung kami di bagas joromot Tuhan. Jala di dia pe kami boy mengikuti parmingguan nami di bagasan tikyon. Gohi marohanami marhite hatam nanaeng tangi honon nami. Asa unang holan si panangi nangi sambi kami. Alay margogo mangulahon hatami. Tangihon matangiang nami Tuhan. Marhite Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata barita nauli dihita di minggu rogate di bagasan obason. Ima surat di apostel Paulus mandapoton huria Kolose windu sada ayat sia sahatu ayat 14. Hujaha madihita hamuaka manginang remaja dohot na posobulung na pungu hita di obason tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonon ma didok debata hatana di baheni dukku bege hami i dang macohot nang hami tu mangiakon hamu jalamangido asa digoki di hamu patas niroha mananda lomo nirohana. Marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partondion asa marparange natama di Tuhani hamu. Gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadengga. Laos gadda di hamu panandaon di debata. Gabe margogo situtu hamu hombartu gogo ni hasangapon nai. Makorhon na sahabengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Mandok mauliate mahamu di amay. Naung patauhok kamu manjalotohap di bagasan hati uroni si teanon ni akka nabadiay. Ainunga di roro hita siyang gonggoman haholomoni jala di paucat hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibanado adong dihita haluaw ni ima hasesaan ni akka dosa. Disido sahat ni turpuktai mauliate ma di tuhatta. Hurian itu hatta namarlas ni roha di bagasan parmingguon minggu rogate di opason. Ahado kira-kira natapatupa molo sangga taingot akka dongatta. Unang maholan dongatta. Taingot ra akka keluargatta. Taingot akka dongatta sapunguan. Taingot nang akka alialeta. Bahkan mungkin taingot nang akka dongan seperjuangan. Boy dora ragam nama sadisi. Adong dohalak begitu marningo dongan na holan hasalaan na diingot. Murah diingot alahya dihaciti rohana. Adong dohalak marningot nang sahalak dongan na holan akahading ganon na diingot. Karena dia sering melakukan yang baik dan juga membuat dia sukacita. Adong do sahalak na marningo dongan na alanyaha sering masanway. Ala adong dipijam hepeng na lakso dipaulak dungaliling. Ujung na sa diingoti. Setiap hari, setiap dia mengingat itu, saya holanido diingot, padahal banyak yang perlu diingat dari situ. Asal ma unang taingot sa sahalak dongatta, alay gabi mambayan hatsi ni roha. Mambayan lungun ni roha. Manang mambayan moho ate-ate.
Saunari hamua kamanginang si Paulus di dokibana ganup huingot tamu macelapok do ayaton molota jaha mulai sian ayat tolu. Idokibana, setiap aku mengingat kamu, aku tidak berhenti mengucap syukur kepada Tuhan. Setiap aku mengingat kamu, aku tidak henti-hentinya berdoa kepada Tuhan. Ganup huingot tamu ninda. Mandok moliate duau tumangyako kamu toktong tu debata. Ala diakui si Paulus do hamua kamangina do sudehi tanapungu di son. Huria Kolose, walaupun huria na berjuang mangalo akka godang poda haliluon manang akka haholomon narotu nasida. Alai dibereng ibana do bahwa huria na berjuang, huria na toktong mabayan na denggan, huria na berusaha say toktong palacon rohani debata, naing toktong doi dukungon marhite hite tangiang. Ido nang dokko di mana marhite turpukta di obason. Hubigedo huria Kolose taringo tu hapor siawanmu ninna. Hubigedo taringo tu perjuanganmu. Hubigedo nang taringot manang naaha penang barita nauli nang saha tuhamu nabinuan yaka parbarita nauli. Jala duku begei ninna. Duku ingoti ninna ibana. Oma diuduti di bagasan turpuk tahun. Dang macohot tami tumangyakon jala mangido tu debata. Paulus secara khusus mengatakan bahwa dia tidak henti-hentinya berdoa ketika dia mengingat jemaat yang ada di Kolose. Asaboha dibandingkan mana do manang di baini mana do hamua kamanginang jemaat Kolose ini adalah seperti pohon atau seperti tanaman yang ditanam. Moledok seperti pohon yang ditanam ninna di dokibana do jemaat Kolose nunga terbentuk. Alai moledok konsongon pohonnya ti hamua kamanginang remaja do naposo bulung. Moledok sebuah pohon ketika ditanam maka ahadona berikutna na dipaima. Tentu dia akan berakar. Berakar asa molonga berakar ibana dungi bertumbuh. Bertumbuh ma ibana kemudian dakolan bertumbuh. Dia kemudian akan berkembang. Nah, molonga bertumbuh kemudian berkembang. Tidak hanya berkembang di dok muse, kemudian ketika dia ditanam, berakar, bertumbuh dan berkembang, maka diharapkan ada bunga atau ada pohon atau ada buah yang dihasilkan. Jadi dokibana jemaat Kolose ida imana kini martangiang jalamangido duau tu debata asa di bagasan pertumbuhan muna ninda di bagasan perkembangan muna songon sada huria didok naking naparjolo asa digohi di hamu patas ni roha mananda lomo ni rohan. Mulai dok naking kamu akamanginang digohi ninna dipenuhi sudah ada, tapi supaya pengenalan akan Tuhan ini terus menerus ada. Pengenalan akan Tuhan ini dada marsangga-sangga. Maka holongi Tuhani, maka porseai jala asa toktong margogo nang huriai adalah mau mengenal Tuhan, dipenuhi dengan kasih-Nya, mau mengenal Dia terus menerus. Asa boha, asa toktong hati kita, hati ni jolmai huriana di Kolose tetap menyatu kepada Tuhan. Alani
molongai dok naking digohi hamua kamanginang didok si Paulus muse asa marparange na tama di Tuhani hamu. Ide menaking didokon gabe halo moan jala marparbuehon nasa ulaon nadengkan. Jadi bolo hatani debata sudah bertumbuh, kemudian berakar, kemudian berkembang naking idokon hatani Tuhani, maka ini akan menghasilkan buah alanyaha godang petantangan naro lasidokon naking dison lam ganda di hamu panan daun ni debata jala margogo situ tuhamu hombar tu gogo ni hasangapon nai. Dengan perkataan hamua kamanginang dok sudah tanah pengudison Paulus pasahaton tuhuria Kolose jala didok ibana dibuan ibana doon terus menerus di dalam doanya. Jadi dang idokon ibana dison marsangga-sangga manang na ada waktu-waktu tertentu. Ale dokon imana nak kining setiap saat di dalam doanya, di dalam permohonannya. Saya rasa molo tabuano kamu akamanginang molo sahalak na toras ate. Nadok kita disonnuay sahalak na toras dohot sa sahalak na marningot akan na hinaholongan ni rohana pasti do dang macohoti manangyakon akan na hinaholongan na. Bahkan manangyakon kendati pun kehidupannya sudah baik-baik saja, apalagi dengan kehidupan yang kurang baik-baik saja. Ganap dah kana toras, mula marteleponi banang tuna toras niba, dungi mula binigi nang akada danaki doa kana toras, saya hadidokon senjata paling ampuh dinalaho paingot tonak kaya nak konon. Jala dinalaho di mambuan manang pasingoton nasida adalah doa yang sungguh-sungguh kepada Tuhan. Ido. Alanido, hamu akan ginami remaja dan naposobulung. Kita mau katakan bahwa kita ada sekarang ini dan sebagaimana kita ada sekarang ini, neng takuido ada doa-doa orang tua kita atau yang kita kasihi ada di sana. Jala hita pinapungudisan saluhutna. Molosongono pehuriat HKBP Tangerang Kota di Bagasan Ombason. Dengan perkembangan yang demikian, dengan jemaatnya yang berapa ribu kakak, dan juga dengan banyaknya hal-hal yang dilakukan dan perkembangan di HKBP Tangerang Kota, juga tidak terlepas dari doa-doa setiap yang mengasihi dan mengingat Huriana HKBP Tangerang Kota. Idu mapargogoy ho sude. Jala idu mapargogoy ho kami nang akka pangulaon. Idu mapargogoy ho kami nang akka parhaladoon saluhutna. Ay natabuan mo lang ay dokon nungah kitang yakko kami hamu akka manginang. Ay do. Hutang yakko kami do hamu sa margogo hamu mangula di son. Nah itu, songoni musen ang parhaladui mandokon tuak karuas ni Huriana. Nunga hutangnya kok kami hamu ninna. Sudena akka ruas ni Huriana hulayani hami. Dan memang nang dohonot tado, seorang parhalado manang akan melayani di ganup uik na adalah akan benar-benar pelayanannya selesai setengah ketika dia mengingat manangyakon sude akaruasna na adong disi. Manangyakon asa say toktong margogo nang soni hamu kamanginang. Jadi ido hita na manguluo nate saling mendoakan. Dan mendoakan itu bagian dari yang terus-menerus hidup dan menghidupi kehidupan kita. Mangalehon gogo. Ayolo do hita kadang-kadang merasa takjub. Apa yang saya lakukan? Saya rasa kemampuan saya tidak ada narohata. Saya rasa juga yang saya perbuat kecil. Tapi kenapa bisa berbuah yang besar? Bisa menghasilkan yang baik. Dan bisa bertumbuh dengan baik.
Neng tadok kondo ada kuasa doa di sana. Ido hamu kamanginang unang tabereng bolo khusus di Ombason dibayan sada minggu di huriat ta HKBP minggu roga teninna ima minggu martangiang. Hurian itu hatta ikom bolak balik dodohonon namiate. Sejok-jok dapat tadok salah mandok martangiang dang martamiang alai martangiang. Sian hata tangi mendengar. Nah itu. Jadi dang martamiang pertamiangan ninna daw. Berbeda jauh do artini hamu akamanginang. Alai martangiang ditujukan kepada Tuhan yang mendengar segala permohonan kita. Alani mulai didokon martangiang molo tabereng dison si Paulus. Idok ibana nang soboi ibana roh secara langsung mendapatkan huria Kolose. Alido ibana ganup huingot tamu hutangyak kondo tu debata. Asa sai toktong ninna tabereng nak kining akan pinatorang ni si Paulus dison. Dungi musihamu akamanginang di bagasan tangiang pe adong do disi roha mandok mauliate. Mandok mauliate itu dia karena dengan doa kita dimungkinkan datang ke hadirat Allah manang sadi hari pe. Moledok mandok mauliate napa tauhok kita menjalo tohap di bagasan hati uroni. Hamu akamanginang ini adalah berkat yang tak terhingga nang di hita. Boy hita menghampiri hadirat Allah nang mangaroro hita idok naking dison mangaroro hita sian gonggoman ning haholomoni. Moledok diroro on hamu akamanginang dalam bahasa yang sederhana ini bukan hanya sekedar memindahkan dari sini ke sini. Tidak hanya. Itu adalah pekerjaan yang sangat gampang. Memindah satu benda atau objek dari kanan ke kiri. Aleng moleridok mangaroro itu mengambil dengan susah payah. Bahkan mungkin mencari, mengerahkan segala sesuatunya asa dapot na diluluani. Itu sebabnya molidokon moli papindah hitaninna sian haholomon tu hati uroni hamu akamanginang. Ini adalah dengan harga yang sangat mahal. Marhite sian hama matena. Pano busonna dingolutta jalana memungkinkan kita gabe akka panean di harajaon banua gijang. Di bainido halna paling membaik kita dekat dan setiap saat bersama dengan Tuhan. Iba molidok marhite-hite sian akka tangiangta. Di beni hamu akamanginang unang macadi hita martangiang. Molo tema ni minggu tadi di bagasan Ombason dang macohot martangiang. Setiap saat, setiap waktu. Mungkin rado honot tado terus do martangiang inang. Setiap saat jala terus do hupangi dohon. Dinggan deh. Alai di bagasan partangyangatta pangiduatta tu debata hurian itu hatta naing tahilala do bahwa di siau roman dapoton debata saihira bayakuk kita mahamu akamanginang molo adong nuaing natorasta manang akka naburju tu hita mandok. Minta saja apa yang kau inginkan. Pangido ma, ahana naing pangidoonmu. Pada Tuhan itu seperti perkataan Tuhan tuhita ganupari. Mintalah apa yang kau inginkan kau minta daripadaku. Tajalo hagipason, tajalo. Tajalo gajang ni umur, tajalo. Tajalo dengan ni rejeki, tajalo. Tajalo nang ulaon na denggan, pasangan hidup, anak-anak dalam kehidupan kita dan segala sesuatunya nang idok nak kiningan. Riko tajalo tu Tuhani, Tuhan menyediakan setiap saat
kepada siapa yang mau datang untuk terus menerus meminta kepadanya. Jala hamua kamangin na ingko pos dorohat tadi tangyak tate. Ido, molong atalopi tangan tasongonon, ini menandakan kepasrahan dan keyakinan kepada genggaman kasih Tuhan yang akan memberikan kepada kita seturut kehendaknya. Akai dan kining mulota bege kor na binuan ni tolu paduan suara di bagasan Ombason. Tadi NHKBP Transyamus yang menyanyikan Bapa kami yang di sorga. Kayak hak kami sudiate. Ada pujian, ada permohonan, kemudian meminta apa yang perlu bagi kita, keampunan dosa dan kemuliaan. Dungina king musero do punguan amahuria, ora et labora. Tangiakon ulaonmu, ulaon mi tangiakon. Ate ido. Jadi dakola martangiang dang mangula. Ikot toktong do martangiang huhut mangula. Dakola mangula dang martangiang. Alay ikot toktong do nang diulahon alay huhut martangiang. Dan punguan kita serapim na kining hormat dan mulia bagi Tuhan. Ya, dalam setiap doa-doa kita selalu hormat dan kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ido. Saya madihita nang akadame dohot las neroha. Alani hurian itu hatta di minggu rogate di bagasan Ombason. Tabereng maso na pinatupani Paulus jala nunga ganupari di ngolutta. Asa saya toktong dang macadi hita martangiang. Baik doa pribadi nang doa-doa diaka punguan. Molo songonon ganup tiki hita roman dapoton de bata dang adong binabakol hita molo dipangido martangiang ati hamwa kamanginang aido. Dang boy manjua. Dang be maralasan. Apalagi boy doi ganup dia kapartangiangan. Ujungna dibayar manang akacara bohama dang adong be na menolak. Unang tabayakon hamwa kamangin ang berdoa itu dengan bahasa na ikon ahaduate diuntay seindah mungkin dang alay rohatta do naro mandapoton Tuhani mangido pangidoatta. Jah bahkan mulai tunjuk kita na martangiang salah satu hal yang luar biasa doi alay hita manguluhon manang mangundihon akadongatta na asin. Dungi mo se hamwa kamangin ang marhita minggu rogate di Ombason di paingo do kita. Molo so maralus do piak katangiang tay pos rohatta alusan ni Tuhanido ditikina. Mulai do tetaplah berdoa sampai sesuatu terjadi. Jalekon terjadi doi hombartu huria kolosion na berkembang nasida jala margogo dinalaho mangulahon songon panggilan nasida. Hitapela margogo mahamua kamanginang mangulahon nang ulaotta dungi mga dopi nang akanamasa jala tarlumobi toktong mahita dohot gabe si partangiang. Say toktong dang macadi ditonga ni dirita keluarga nang dihuriat taon. Asa say toktong tarida parnguluatta nasay marsihohot tuadopan ni debata. Tuhat tama mamasu masuhita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate matuhan dihatam ng mamakulingi hami di bagasan Arianon. Di pangido hatam na badiyay unang matsohot tami martangiang Tuhan. Ay ido hosani parnguluan nami, hosani partodion nami. Tuhan, boy do hami di bagasan pangidoan nami, jala dang pitor jupak kami. Alay Tuhan, pos dorohan nami marhite baritam nauli. Dakolan diri nami tanya konon nami, alay nang akka dongan nami, akka keluarga nami.
tarlumobi huria nami, dohot keadaan di sekeliling nami. Pakai mangulu nami Tuhan, akan ngolu ni halak si partangiang, jala dang marsangga-sangga, ale mambain tangyangi, gabe sada bagian naso terpisahkan sian parngoluan nami. Pasu-pasu sudah ruas di huriam, namar pungu hami di bagas joromon, jalan naung manangiyuh na hatam manang di dia pehami Tuhan. Ramoti hami asa margogo makanguluhon hatami. Pasu-pasu ruas ni huriam, natongon di bagasa nakaparsahiton. Baik na marsahi di jabu Tuhan, na dirawat di rumah sakit, dohot na dibuan di luar ni hutan namion. Leo mahamalumon nang akka hagogoon, marhite akka tangan ni para medis, akka si panganon, nang akka pengobatan na saha tu pamatang na sidat. Pasu-pasu ruas ni huriam, na marsak, na gale, na marukil, ala ni godang na masak. Tuhan, unduk dorohan nami di bagas jorom na badion, pasahaton akka holso-holso ni rohan nami, mano paco ni itu adopammu Tuhan, jala makaporsyai, molomulak kami, jala saya kami mangadopon ho, ikon lubang dorohan nami, jala manjalo hagogoon naipar. Akaruas ni huriam na marlas ni rohape, gohi matoktong las ni roha na sida, di bagasan nasay toktong dang macadi mandok mauliate. Nang songoni diaka na huhasi holihami Tuhan, nang akasude ruas ni huriam, pos dorohanami, patulus somwa ka na dumenggan, di bagasan partikian naune. Asiroham pasu-pasu sude ruas ni huriam, pasu-pasu akka parhaladom HKBP Tangerang Koton secara khusus. Nang disediakan program-program ni huriam pe Tuhan, anggiat masaluhut na mardalan dohok denggan, ditupak asi dohot holong ni roham. Asi maroham dihami Tuhan, tangihon mahami, marhite Yesus Kristus si tangi-tangiangi, mangido hami tuadopan. Amen. Hurian itu hatta marede mahita, hugut mahita papungu pelean tu persiapan operasional distrik 21 Banten, tapasahat ma tujulo. Marede mahita.
kon ma peleata tu adopan ni debata. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sauliba sana mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua kijang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di banua tongaon songon na di banua kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sondako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurohon madamena tuton ditabe.